Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau zaj video hnub no ces kuv yuav los tham ob peb lo lus rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm peb lub huyện Mường Lát uas tỉnh Thanh Hóa ntawm no uas nyob ze rau ib ncig kuv ntawm no. Tseem ceeb tshaj plaws yog cov kwv tij Hmoob nyob rau xav Pus Nyis, xav Nyis Sơn lossis Mường Lý, Trung Lý, ib txhia uas cov xav uas muaj peb cov kwv tij Hmoob. Tseem ceeb tshaj plaws ces kuj tham rau peb cov kwv tij Hmoob uas peb ua YouTube, peb tseem tab tom ua YouTube, rau cov tub cov ntxhais lossis cov niam hlob niam ntxawm, txiv hlob txiv ntxawm tej sawv daws uas tseem tab tom ua YouTube no thiab. Ces nyob rau ntawm peb Mường Lát no ces kuj muaj tsawg tsawg tus paub ua YouTube xwb, ces kuj muaj uas kuv thiab npawg Pov Lis thiab ob peb tug phooj ywg nyob rau Mường Lý thiab Trung Lý tej kuj muaj ob peb tug thiab, cov uas paub ua YouTube zog, tab sis cov uas ho muaj kinh nghiệm ua ntau thiab ua ntev los no ces kuj yog npawg Pov Lis wb ob leeg xwb, ho ib txhia npawg lawv kuj paub thiab tab sis lawv kuj nyuam qhuav ua tshiab thiab kuj tsis chuyên sâu rau qhov no thiab. Npawg Pov Lis ces nws tseem mus qhia ntawv thiab ces nws ntaus ntaus hauj lwm tsis tshua los tsev heev thiab. Ces nej cov kwv tij Hmoob lossis kwv tij neej tsa nej kuj tuaj thov kom kuv pab qhia nej ua ntau tsav ntau yam tej, qhia ua YouTube lossis qhia siv puas tsav puas yam, qhia xác minh danh tính, qhia khib nyiaj puas tsav puas yam tej thiab. Ces kuv los kuj zoo siab kawg nkaus hais tias nej sawv daws ho ntseeg siab txog kuv thiab ho tuaj kom kuv pab qhia los kuv yeej zoo siab kawg nkaus li thiab. Peb ua neej nyob ces ib tug paub lawm ces yuav qhia rau sawv daws, yuav qhia kom sawv daws txawj thiab qhia kom sawv daws ntse thiab. Ces nyob rau yav dhau los ces kuv yeej pab nej dawb dawb tsis yuam ib ho ib swm hlo li. Pes tsawg tus tuaj los kuv yeej qhia nej tag siab tag ntsws. Kuv tsis yog pab nej ua xwb, kuv tseem qhia rau nej thiab, nej tsis paub qhov twg los qhia kom nej paub thiab. Tab sis vim yog peb cov kwv tij Hmoob ces nrab ntau cov uas kawm ntaub kawm ntawv qis qis xwb ces kuv txawm qhia los nej tsis paub thiab. Kuv twb qhia ob lwm peb lwm tej los tag los nej tsis paub nej tsis nco thiab ces nrab ntau ces puav leej yog kuv pab nej ua tag li xwb. Ces nyob rau yav dhau los ces kuv yeej pab ntau ntau tus puav leej pab dawb tsis yuam ib ho ib swm thiab. Tab sis yog zaum no mus ces vim cov neeg tuaj ua YouTube thiab cov kwv tij phooj ywg no tuaj niaj hnub tuaj kom kuv qhia lossis tuaj thov kuv pab no ces coob dhau lawm thiab. Zaum no ces kuv los ua tsev nyob rau ntawm no ces nws ho ncaj ke lawm thiab ces tus twg tuaj dhau kev los puav leej los noog los qhia los kom kuv qhia qhov ub qhov no los thov kom pab ua qhov ub qhov no tag ces cov neeg tuaj thov pab qhia thiab thov tuaj pab kev pab li ub li no coob dhau lawm ces ib hnub no yeej muaj ob peb pawg qhua, ob peb pab pawg qhua, sawv ntxov ob pab peb pab, hnub qaij peb plaub pab, tsaus ntuj ib ob pab thiab ces ua rau kuv kuj tsis muaj sij hawm ua kuv cov hauj lwm kiag hlo li lawm thiab. Vim yog kwv tij neej tsa los kuj tuaj coob dhau thiab kuv cov sij hawm los kuj tsawg tsawg kawg nkaus li thiab ces zaum no kuj tham me ntsis rau nej cov kwv tij neej tsa cov phooj ywg tej sawv daws thiab. Tej zaum yav no mus ces kuv ho yuav me ntsis nqi, vim yog tsawg tsawg xwb ib yam yav dhau los xwb ces kuj pab tau tab sis yog coob dhau lawm ces kuv lub sij hawm los kuv me nyuam los kuj yuav noj yuav haus, poj niam me nyuam los kuj yuav noj yuav haus thiab kuv yeej muaj kuv cov hauj lwm ntau ntau ua thiab. Tej zaum ua tsheej hnub tej twb tsis tag, tej zaum hauj lwm ntxhov hnyo tej los twb tsis tag thiab ces nej ho tuaj kom pab ub qhov ub qhov no ces kuv kuj ua tsis tag npaum thiab ces tej zaum nej sawv daws ho kuj txhob tu siab thiab. Nej leej twg paub ua los kuj txwm ua, ho leej twg tsis paub ua ho xav thov txog kuv kev pab no los tej zaum yuav nrog nej thov me ntsis tus nqi thiab ces zaum no ces kuv tsis muaj hauj lwm mus ua lawm thiab ces kuv muaj muaj mob ces tsis mus ua hauj lwm rau saum uas kuv txoj hauj lwm yav dhau los lawm thiab ces thu nhập los kuj tsis muaj thiab lương los kuj tsis muaj lawm thiab ces kuv chuyên los ua tej dog pes dig, tej hauj lwm no los ntau cuag li thiab ces nej sawv daws los kuj zam lub txim thiab. Leej twg paub ua los nej kuj mus tshawb fawb hauv huab cua, hauv mạng, hauv YouTube, hauv Google tej. Yog nej paub ntawv, nej yog cov tub ntxhais kawm ntawv nej ua, nej mus tshawb fawb hauv, luag tej yeej muaj tej cov xib hwb keej xib hwb uas ntse xib hwb qhia zoo heev. Nej mus tshawb fawb hauv lawv tseem qhia zoo tshaj kuv qhia thiab, lawv tseem paub qhia tshaj kuv qhia thiab. Nej mus tshawb fawb hauv yeej qhia tau rau nej. Kuv li yav dhau los yeej tsis muaj ib tug xib hwb nyob qhov twg qhia rau kuv, kuv mus tshawb fawb hauv YouTube, tshawb fawb hauv Google, tshawb fawb hauv trang web qhov txhia chaw kuv kawm hauv los xwb, yeej tsis muaj ib tug xib hwb los qhia rau nej li zaum no kuv qhia rau nej no. Puas tsav puas yam kuv yeej mus tshawb fawb hauv huab cua los nkaus xwb. Ces yog nej ua li qhov los kuj tau thiab, ho leej twg ho cim xeeb tsis zoo mus kawm li qhov kawm tsis laib, nej xav kom thov kev pab no los kuj tau thiab, tab sis nyob li puag ta kuv hais ntawd ces yuav tau thov nej me ntsis dej siab dej ntsws thiab ces ob leeg peb leeg plaub tsib leeg tsib rau leej tej ces kuv pab tau, tab sis 10 ntau leej 20 30 leej lawm ib hnub qhua npoog ntws xwb ces kuv yuav pab tsis tau nej lawm thiab. Leej twg los kuj yuav ua noj ua haus, kuv yuav muaj ib leeg kuj muaj ib txoj hauj lwm thiab ces ib leeg ho pab ib leeg, kuv pab nej los nej ho pab kuv thiab. Ces hnub no ces muab los tham meej li no kom peb thiaj tsis muaj kev tu siab. Tsam lwm hnub nej tuaj txog nej ua cas qhov niag no es niam yuav kuv ib qho nyiaj thiab, es twb yog kwv tij neej tsa twb yog txheeb yog ze ho yuav kuv ib qho nyiaj thiab no, tsam nej ho tu siab. Tej zaum qhov kuv pab rau nej nws yog ib qho me me xwb, nws kuj tsis tsim nyog yuav ib qho nyiaj, nyob li pab nej qhib nyiaj, pab nej xác minh danh tính, pab ua ib tug YouTube tshiab rau nej lossis pab qhia nej siv me ntsis tej no, nws kuj tsis tsim nyog yuav ib qho nyiaj. Tab sis lub sij hawm uas los qhia rau nej ntawd, nws yuav kuv lub sij hawm no ntau li lawm. Nyob li kuv siv ua ib zaj xov xwm no lossis ua ib qho hauj lwm hauv tsev no yuav muaj 30 40 nas this lossis 30 40 phút lossis 1 tiam ntawd xwb, twb ua laib tsib tub hauj lwm lawm, twb ua laib pes tsawg nyiaj txiag tej lawm. Tab sis tej zaum tej qho me me tab sis ua rau nej twb muaj ib ob xuab moos, ib ob tiam lossis tej zaum twb ib tav su lawm thiab. Mas muab los teev lub sij hawm uas kuv los pab lossis los qhia rau nej, nws nkim kuv lub sij hawm ntau dhau heev lawm. Yuav kom uas txaus tus nqi mas yeej tsis txaus na, tej uas kuv qhia kuv pab rau nej uas nkim kuv lub sij hawm ntau heev lawm, yuav kom txaus tus nqi uas raws li kuv mus ua lwm yam hauj lwm es tau nyiaj ntawd yeej tsis txaus na. Tab sis qhov kuv yuav nej ib qho dej siab dej ntsws no yog kev sib pab xwb, nej ho pab me ntsis rau kuv kom kuv ho xob poob ntau ntau xwb, ho yuav kom xam tus nqi uas kom nej pab tau kuv es npaum nkaus li kuv mus ua lwm qhov hauj lwm mas tsis tau na. Kuv ua hauj lwm lwm qhov, ua lwm qhov hauj lwm ib ob xuab moos, 30 40 phút xwb yeej tau tsib tub nyiaj, yeej tau lwm yam ntau heev lawm. Qhov kuv ua rau nej no tej zaum twb ib tav su, twb ib hnub lossis ib hmo tej, tab sis kuv nyuam qhuav yuav nej 20 30 txhiab lossis 10 txhiab lossis 40 50 txhiab tej ntawd xwb, mas muab los so rau kuv cov hauj lwm, nej nws twb tsis npaum li 1% uas kuv qhov hauj lwm lossis twb tsis npaum li 10%, 20% ntawm qhov uas nyiaj kuv mus ua lwm yam tej. Tab sis tej no ces tsis, peb ua neej nyob ua kwv tij neej tsa ces yuav tsum sib pab, tsis yog qhov twg puav leej yog muab xam nyiaj tag nrho xwb, tseem muaj kev hlub kev sib pab tej thiab. Ces nej cov kwv tij Hmoob uas leej twg ho nyob rau ntawm peb Moos Lab no, leej twg ho xav tau kev pab no los nej tuaj los kuv kuj zoo siab pab nej thiab. Tab sis tuaj hmo ntuj xwb na, nruab hnub ces kuv tsis khoom na. Nruab hnub ces kuv muaj ntau ntau yam hauj lwm ces kuv tsis khoom los pab nej ua. Hmo ntuj ces nej yuav tuaj thaum uas 7 moos 30 mus txog 9 moos tej ntawd xwb na. 7 yawm 30 txog 9 yawm tej ntawd xwb ces kuv thiaj li muaj sij hawm los ntsib nej thiab. Nyob li nej xav thov kom pab qhib nyiaj rau nej lossis pab xác minh danh tính, pab qhia nej ua kê khai thuế uas sau se los ntawd lossis yuav pab ua nej qhia nej ua ib yam dab tsi tej, kuv kuj txaus siab thiab vim yav dhau los kuv kuj pab no ntau tus lawm thiab. Tab sis yog kuj tuaj kom uas lub sij hawm kuv khoom thiab lossis kuj yuav tau thov nej me ntsis dej siab dej ntsws thiab. Peb muab los tham ua ntej kom thiaj li tsis muaj kev tu siab. Peb kwv tij Hmoob ces peb muaj kev tu siab tej thiab ces yog tsis muab los tham meej ua ntej ces peb muaj kev tu siab. Tsis hais nej lossis kuv tus kheej no los kuj ib yam thiab. Tej zaum yus mus thov luag ib qho dab tsi luag ho tsis tau tham meej ua ntej ces tom qab ntawd ces nws kuj muaj kev tu siab tej thiab ces muab los tham meej ua ntej. Leej twg ho txaus siab, zoo siab lug li kuv tham no los kuj zoo siab tuaj, kuv kuj zoo siab pab thiab. Ho leej twg ho tsis txaus siab tsis zoo siab li no los nej kuj mus tshawb fawb hauv huab cua yeej muaj no ntau tus qhia lossis nyob rau ntawm peb huyện Mường Lát no, peb xã Pù Nhi, xã Nhi Sơn, xã Trung Lý, xã Mường Lý, Tam Chung tej no kuj muaj no ntau tus phooj ywg uas lawv kuj paub ua lawm thiab, kuj paub qhia txhua tsav txhua yam thiab ces nej ho tsis txaus siab rau qhov no los kuj muaj no ntau tus phooj ywg kuj los qhia rau lawm thiab. Ho nej cov kwv tij neej tsa uas nyob rau deb lawm ces nej xav thov txog kev pab ntawm kuv no los nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau saum kuv Facebook, kuv lub Facebook kuv ua kev pab YouTube no. Kuv yeej zoo siab pab nej qhib nyiaj, pab nej xác minh danh tính, pab nej kê khai thuế uas qhia nej sau se ntawd thiab. Pab nej txhua tsav txhua yam, pab nej rub sij hawm, pab nej rub cov neeg đăng ký tej ntawd thiab puav leej zoo siab pab tag nrho. Tab sis cov nyob deb no ces sau ntawv tuaj rau saum Facebook xwb, peb mam li sib tham saud thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yuav tham rau nej uas leej twg uas cov uas YouTube twb qhib nyiaj lawm no, nej tsis tau ua sau se lossis tsis tau kê khai thuế no ces lub caij lub nyoog twb los yuav txog. Txog hnub 31 lub 5 hlis xwb ces tag lawm na, tag lub sij hawm uas YouTube muab rau peb los leej twg tsis tau ua ces txog hnub ntawd lawv yuav sau se hnyav hnyav thiab nej yuav ua tsis laib rau hauv lawm na. Leej twg ho tsis paub kê khai thuế no ces kuj sau ntawv rau kuv saum Facebook lossis leej twg nyob ze rau ntawm no ho tsis paub ua xav tau kev pab no los kuj tuaj kuv kuj pab thiab. Qhov kê khai thuế no yog YouTube lawv sau se nyob rau xyoo 2021 no na, cov uas tsis tau qhib nyiaj ces tsis tas ua na. Cov uas qhib nyiaj lawm txawm hais tias tsis tau nhận mã PIN los yeej ua tib ntxiag na. Muaj tej tus kuj nug kuv tias kuv tus twb qhib nyiaj lawm tab sis tsis tau nhận mã PIN es puas tau ua. Tab sis kuv twb hais meej meej rau nej, nej tsis nkag siab cas. Cov YouTube tau qhib nyiaj ua tag nrho tib ntxiag no. Kuv hais tias YouTube qhib nyiaj, twb tsis hais tias cov nhận mã PIN thiab tsis nhận no. YouTube qhib nyiaj lawm ces nej paub tias yog li cas lawm no. Qhib nyiaj lawm ces txawm nhận mã PIN thiab tsis tau nhận los puav leej yog qhib nyiaj lawm. Ces YouTube qhib nyiaj puav leej ua tag nrho tib si na. Ces nej ua kom yog ces lawv yuav sau se 30% ntawm cov neeg Amelikas saib xwb. Ho yog nej tsis ua, nej tsis sau se, nej tsis ua kê khai thuế rau hauv ces lawv yuav sau se tag nrho nej tus YouTube 30%, 24%. Nyob li nej tau li uas 1 triệu ces lawv yuav sau sai li uas 240 lawm, ho nej tau li 10 triệu ces lawv yuav sau li uas 2 triệu 4 lawm. Tag nrho ntawm nej cov nyiaj YouTube ces yuav poob ntau heev. Ho yog nej twb kê khai thuế lawm ces lawv tsuas yog sau cov neeg Amelikas xwb, cov neeg Nyab Laj, neeg Thaib, neeg Los Tsuas, neeg lwm lub teb chaws ces lawv tsis sau. Ces nej yuav laib sau sai uas pheej yig thiab sau sai qis dua ntais. Ces qhov no yog no ib txhia phooj ywg uas nej twb tau qhib nyiaj ntev los lawm tab nej twb tsis paub txog qhov no li es kuv tsis paub seb nej ho ua YouTube nej ua li cas. Ua YouTube yuav tsum tshawb fawb YouTube txoj cai seb lawv thông báo li cas tuaj. Lawv thông báo tuaj rau nej tus AdSense, lawv sau ntawv tuaj rau nej tus AdSense, sau ntawv tuaj nej tus email, sau ntawv tuaj rau ntawm nej tshooj YouTube uas thaum twg nej mus đặt quảng cáo lawv yeej sau rau hauv tib ntxiag. Es nej ua YouTube nej tsuas paub niaj hnub niaj hmo, niaj hnub niaj hmo uas cắm đầu cắm cổ rau qhov chaw nrhiav nyiaj saib li cas thiaj tau nyiaj xwb, nej twb tsis tshawb fawb txog lwm qhov uas YouTube txoj cai lossis tsis tshawb fawb txog lwm qhov dab tsi kiag los li, nej twb tsis paub txog qhov dab tsi no thiab. Ua YouTube dhau ntawm txoj kev uas yus ua kom tau nyiaj ua txhua tsav txhua yam kom uas los rau yus tau saib ntawd, yuav tsum nrhiav seb hnub no lawv pov txoj cai zoo li cas lawm, tag kis lawv pov txoj cai zoo li cas lawm, lawv chế độ chính sách li cas tuaj thiab, nej thiaj li ua tau mus ntev ntev thiab. Qhov twg los yus phij ib laim rau ub twb muaj tus tij laug no lossis tus txiv hlob txiv ntxawm no paub paub lawm ces kav chawj, hnub twg muaj li cas nws mam qhia rau yus. Luag tej kuj muaj hauj lwm no ntau luag tsis tas qhia, luag kuj tsis khoom qhia rau yus txhua hnub txhua hmo thiab na. Yuav tsum, yus tus kheej yuav tsum muab los chịu khó nghiên cứu me ntsis thiab. Es tham rau nej leej twg ho tsis tau paub no yuav tsum mus tshawb fawb mus tìm hiểu me ntsis thiab. Tom qab no yog cov uas kuv tso cov nqi uas yog nej sawv daws ho tau xav tau kev pab li cas yog kuv tso tus nqi nyob rau tom qab no es nej ho tuaj saib. Tseem ceeb tshaj plaws ces nej cov kwv tij Hmoob uas nyob ze rau ntawm peb no, Mường Lát no na, leej twg zoo siab txaus siab rau tus nqi ntawd no ces nej kuj tuaj kuv pab tau rau nej los kuj tau thiab. Kuv los qhov tseem ceeb tiag qhov kuv pab rau nej no yog kuv pab nkaus xwb, ho yuav kom yuav los ua thuê lossis yuav los ua ib qho hauj lwm zoo no kuv tsis xav ua qhov hauj lwm zoo no. Kuv yeej muaj no ntau lwm, kuv muaj kuv txoj kev mus ua xov xwm, ua lwm yam hauj lwm, nws siv lub sij hawm tsawg dua, nws tau nyiaj ntau dua, nws tau lwm yam zoo dua. Kuv yeej tsis xav los ua ib tug uas ua thuê cov dịch vụ no, ib yam los ua thuê rau cov dịch vụ no lossis los ua cov dịch vụ no, tab sis qhov tseem ceeb tiag mas kuv tsis pab nej tiag los nej tsis muaj leej twg pab nej lawm. Kuj hlub rau nej thiab. Kuv tsis pab tiag los nyob rau ntawm peb rooj teb no kuj tsis muaj leej twg paub lawm tiag thiab, kuj tsawg tsawg neeg paub thiab xwb. Ces tsis pab nej los nej kuj tsis pom qab thov leej twg lawm thiab, ces kuj xav xav thiab ces kuv thiaj lam los pab nej. Tus nqi no tsis yog tus nqi kim kim na, tus nqi no ces yog lam txhawb daim siab daim ntsws rau kuv xwb. Ho yuav kom los ua zoo siab los ua cov dịch vụ no mas tus nqi yuav tsum siab tshaj li plaub tsib npaug lossis kaum ntau npaug saud mas thiaj xav los ua cov no na. Cov no kuv yeej tsis xav ua vim nws theem sij hawm dhau lawm. Nws theem sij hawm dhau, tej zaum pab nej ib qho me me xwb los nws twb theem li ib ob tiav, ib ob xuab moos tej los twb theem li tsheej tav su lawm, muaj tej tus tseem theem li ib hnub thiab, ua rau kuv yeej ua tsis laib kuv cov hauj lwm no li. Mas qhov tseem ceeb tiag yog kuv pab nej xwb ho kuv yeej tsis xav los ua cov hauj lwm no vim nws theem sij hawm ntau dhau li na. Ua tus no tas me ntsis mus tus tod tuaj lawm, tus tod tuaj lawm ces nws ib qho me me ib qho me me, yuav nyiaj los kuj tsis tsim nyog yuav thiab, mas tej zaum theem kuv tsheej hnub li lawm mas. Tam sim no nej pom kuv tsis tshua ua xov xwm ntau, tsis tshua khoom ua xov xwm ntau lawm. Nyob rau yav dhau los ces tej zaum kuv yeej ua ib hnub plaub zag, tej hnub peb zag tej, tab sis zaum no tej hnub ces ib zag ob zag, tej hnub twb tsis muaj thiab, tej hnub khoom khoom ces peb zag xwb. Vim yog kwv tij neej tsa tej kuj tuaj kom kuv pab ntau thiab ces kuj theem ib sij hawm ntau thiab ces nej sawv daws los kuj zam lub txim thiab, kuv los kuj yuav tsum rub siab ntev kom pab kom tau nej, ho nej sawv daws los kuj yuav tsum nkag siab rau kuv thiab. Ib leeg ces kuj muaj ib txoj kev khó xử los ib txoj kev txom nyem los tej ntawd thiab. Ces tom qab no thov caw nej sawv daws saib cov nqi tom qab no es leej twg zoo siab no ces kuj tham khảo ntawm tej ko thiab, thov caw nej saib tau.